Beneshibuayi, beneshibuayi. Hébreux chapitre 4, Ebelu tudi ku chapitre mwinayi versets 14 à 16. Mvensa wa 14 kudi wa 17. Ainsi, puisque nous avons un grand souverain sacrificateur qui a traversé les cieux, Jésus, le Fils de Dieu, demeurons fermes dans la foi que nous professons. Car nous n'avons pas un souverain sacrificateur qui ne puisse compatir à nos faiblesses. Au contraire, il a été tenté comme nous en toutes choses, sans commettre de péché. Approchons-nous donc avec assurance du trône de la grâce, afin d'obtenir miséricorde et de trouver grâce pour être secourus dans nos besoins. Ainsi, puisque nous avons un grand souverain sacrificateur qui a traversé les cieux, Jésus le Fils de Dieu, demeurons fermes dans la foi que nous professons. Car nous n'avons pas un souverain sacrificateur qui ne puisse compatir à nos faiblesses. Au contraire, il a été tenté comme nous en toutes choses, sans commettre le péché. Approchons-nous donc avec assurance du trône de la grâce afin d'obtenir miséricorde et de trouver grâce pour être secourus dans nos faiblesses. Amen à la parole de Dieu. Amen. Parmi les grands mots du, verset, du chapitre 4, verset 14 à 16, Munkatshi mwa miaku minena ya ku chapitre mwinayi kumbukile ku mvenso wa 14 kudi wa 17. Au centre, c'est le trône de grâce Munkatshi tshidi ku nkuasa wa ngasa avec un grand souverain, souverain sacrificateur mwikala ni muakuidi mutamba bunena qui compatit dans nos faiblesses. Udi umvua bisama bietu nutuambuilabi. La dernière chose, il y a une voie qui conduit au trône de la grâce. Ne bualu bua ndekelu kudi njila udi utuala ne ufikisha ku nkuasa wa ngasa. Une voie nouvelle, une route nouvelle. Njila anyi musebu muhiamuhia. À la croix du Calvaire, Jésus a acquis et s'est assis sur le trône que nous appelons le trône de grâce. Ku mutshi mutshiamakane ku Kalvario, Yezu wakangata ne kusomba mu nkuasa utudi tubikila ne nkuasa wa ngasa. Parmi les trônes de Dieu, il y en a deux qui sont principaux. Munkatshi mua nkuasa ya Nzambi ibidi idi ya mushinga wa bungi. Il y a le trône blanc pour juger, Kudi nkuasa mutoka bua kulumbuluisha, pour le tribunal de Dieu, bua tubadi anyi tubinadi tua Nzambi, et qui manifeste le souverain juge. Tudi tuleja hatoka mukoshi wa nsambu wa ku mutu. Il y a le deuxième trône, c'est le trône de grâce. Kudi nkuasa muibidi, nkuasa wa ngasa. Le trône de miséricorde. Nkuasa wa luse. Le trône de compassion. Nkuasa wa tshintekanteka. Le trône d'assistance. Nkuasa wa diambuluisha. Le trône de secours. Nkuasa wa dikuatshisha. Ce sont les images qui caractérisent le trône de grâce. Ebi bidi bimuenekelu bidi bikale bileja ngikadilu ya nkuasa wa ngasa. La compassion. Tshintekanteka. La miséricorde. Lusa lunena. Faveur. Diesa. Secours, assistance. Dikuatshisha ne diambuluisha. Alors, quand est-ce que Jésus s'est assis, s'est acquis et est assis sur ce trône? Ndiba kayi didi Yezu muangata nkuasa eu ne musombamu? C'est à la croix du Calvaire. Nku mutshi mutshiamakana ku Kalvario. Lorsqu'il fut suspendu entre le ciel et la terre. Hakamulembelejabu hankatshi a diulu ne buloba. Porté par un bois croisé. Muambula kudi mutshi mutshiamakana. Jésus a prononcé cette parole. Yezu wakatula meyi muanda mutekete. Que nous appelons cette parole de Jésus à la croix. Atudi tubikila ne meyi muanda mutekete a Yezu ku mutshi mutshiamakana. Quand l'Éternel a vu et a entendu, Mon Père, mon Père, pourquoi tu m'as abandonné? Diba didi wa tshiendelele umona ne umvua lubila elu lua ne, Tatu wanyi, Tatu wanyi, wakundekele tshinyi? Dieu regarda ce qui arrivait sur son fils. Nzambi wakatangila tshivua munkatshi mua kufikila muanandi. Il l'a vu nu. Kumumona inaka. Couronne d'épines à la place de couronne de gloire. Muasa tshifulu tshia meba hamutu wa tshifulu tshia butumbi. Ses mains, ses pieds troués de clous. Bianza biende ne makasa ende bitubula kudi misonso. Au cri, j'ai soif, c'est le vinaigre. Ulubilelu lua ne ndi ne nyota badi bamutuadila nkunga bululu. Et en voyant son fils dans toutes ses compassions et le sang qui ruisselle sur son corps, nanku mukutangila kua muanenda mu makenga onso ani mashi matampakana hambidi hende. l'Éternel Dieu se leva aux cieux Watshiendelela Nzambi wakajuka mu diulu. Et s'assit sur le trône blanc. Ne wakasoma mu nkuasa wenda mutoka wa tshilumbuluidi. Avant qu'il dresse le jugement, Kumpala kua yeye kuteka mesa tshilumbuluidi. Il y a eu des signes précurseurs du jugement. Kuakamueneka bimanyinu bidianjidi bia tshilumbuluidi. Et parmi les signes, Munkatshi mua bimanyinu ebi, il y a eu tremblement de terre qui a porté le poids de Jésus. Bulaba buvua buambula bujitu bua Yezu buakazakala. Et en tremblant, les tombeaux se sont ouverts. Ne mukuzakala kua bulaba nkita yakakanguka. Ce qui était caché fut dévoilé. Bivua bisokoma ne bavua bajika biakahatuka hatoka. Et les morts sortirent de leur tombe vivants. Ne bavua bafua bakahatuka mu nkita yabu bikale ne muoyi. Ils ont marché. Bakenda. Le deuxième et l'autre signe, Tshimanyinu tshikuabu, il y a eu ténèbres sur toute la surface de la terre. Midima yakabuikila buloba bujima. Le soleil qui était au début des après-midi disparut. Diba dikavua diya ku mbangilu wa dilolo diakajimina. Et dans cela, Dieu montrait les couleurs de son jugement dernier. Ne mu bionso ebi Nzambi uvua uleja ngikadilu ne mekala a tshilumbuluidi tshiende tshia ku nshikidilu. Mais au milieu des tremblements de terre, des morts qui ressuscitent par sa colère, Kadi munkatshi mua kuzakala kua bulaba ne kubika kua bafua kuyitshila ku tshinji tshia Nzambi, au milieu de cette grande épaisse ténèbres, munkatshi mua midima eyi minene, une voix cria dans l'obscurité. Diyi diakumvuika dikole mu mufitu. Et ces ténèbres reflétaient l'image de ce qu'était le monde vis-à-vis de Dieu. Ne yoyi midima eyi ivua tshimuenekelu tshia ngikadilu wa baha bulaba kumpala kua Nzambi. Dans le noir, une voix crie. Mu midima mu diyi diakumvuika. Père, mon Père, pardonne-leur car ils ne savent pas ce qu'ils font. Diamba ne tatu wanyi bafua lusa bualu kabena bamanye tshidibu benza. Le sang de Jésus cria la paix et non la vengeance. Mashi a Yezu akela lubila lua ditalala kaluyi lua busombuedi. La voix de Jésus cria la réconciliation et non l'exclusion. Lubila lua Yezu luakumvuika nanku bua dituangaja ne disangisha ki mbua ditahulula ne dihata to. La voix qui cria dans ce sang portant les douleurs et le fardeau du monde apaisa la colère de Dieu. Diya di diakumvuika mu midima emu dihatukila mu masha a Yezu divua dikalangana dituala nanku dituinja ne ditalala dia baha bulaba kumpala C'est kua ainsi tshinji que tshia Nzambi. l'Éternel Dieu quitta le trône blanc Habobu bualu abu watshiendelela Nzambi wakajuka mu nkuasa mutoka. Pour que son fils puisse venir s'asseoir parce qu'il a plaidé le salut de plusieurs. Bua ne muanende alua kusomba mu yeya nkuasa ewu bualu bua wakulombela bua luhandu lua babunyi. Voilà comment le trône de grâce n'est pas resté vide. Il y a eu quelqu'un qui s'est acquis ce trône et qui s'est assis sur ce trône à cause de ses souffrances de la croix et de son sang de la croix. Monayi mushindu kayi udi nkuasa wa ngasa kayi mushala munda mutuhu to kadi muntu mukuabu kumuangata yi kushala yiwende kusomba yimu kuyitshila ku makenga ende ne mashenda akaweka ku mutshimu tshia makanu. Ainsi, en donnant sa vie en sacrifice et se rendre lui-même sacrifice, Nanku mukufile kua moyo wende bu mulambu yeye muine mene udivuija bu mulambu. Voilà. Tous les souverains sacrificateurs, quand ils entraient dans les lieux très saints, ils apportaient une offrande, un sacrifice extérieur de leur vie, une bête, un animal, un mouton ou un bœuf, mais c'était loin de leur corps, loin de leur vie. Mais Jésus, en entrant dans les lieux très saints, dans les cieux des cieux, il n'a pas apporté une offrande extérieure, il a donné sa propre vie, son sang et puis sa chair en sacrifice. Tangilayi ne bakuidi ba bungi bakuidi bakulumpa havuabu babuela mu muaba mutamba tshijila batwala mulambu, mulambu uvua mu tshintu tshitahulukangana ne muoyo wabu, tshitahulukangana ne mubidi wabu. Kadi Yesu yeye hadi yoyo ubuela mu muaba mutamba tshijila, kena ulua ne mulambu mutahulukangana ne muoyo wenda to, udi utwala muoyo wenda ne mubidi wenda bu mulambu, yeye muina kabidi muikala bu mulambudi. C'est pourquoi il dit, si quelqu'un ne boit pas mon sang, ne mange pas ma chair, Bualu kayi udi wamba ne hikala muntu kena udia mubidi wanyi nunua mashi anyi, il n'a pas la vie de Dieu. Yeye kena ne muoyo wa Il Nzambi. n'est pas mon disciple. Yeye kena mulongi wanyi. Parce qu'il s'est fait offrande et sacrifice. Bualu Il wakadifila a donné deux choses. Mufila bintu bibidi. Il a donné son offre, son corps entier, son être entier, son corps comme sacrifice, comme la viande que Dieu doit manger. Wakanji kufila Sa chair. Mubidi wenda nanku muikala bu munyinyi uvua Nzambi ne tshia bua kudia mulambu wa La kuosha. vie est dans le sang. Moyi udi mu mashi. Et il a versé son sang, qui est sa vie, pour les humains. Ni wakela mashi enda hanshi adi mikalanga na moyi Oh, wenda bua quand les bahabulaba. souverains sacrificateurs de l'ancien temps entraient dans les très saints, ils tenaient à ses mains les cornes d'un bouc, appelé le bouc des Césaires, par lequel il confessait ses péchés et le péché du peuple. Confesser ses péchés et le péché du peuple. Habi mwakuidi wa chikondo cha kala havuyo yubwele bwa kulambula uvo wanji ukwata ku chimpanga ukwata ku nsengu yachi mudikwata lya ku nsengu yachi uvo wanji utonda mibi yenda ulo utonda ni mibi ya chisamba wanji ubangile kuditonda lya yenda mibi. Voyez-vous là, Nodi bamona bwalwe bwanyi. Les souverains sacrificateurs avant Jésus étaient des pécheurs comme tout le monde. Bakuidi batamba tshijila bakumpala kwa Yesu bavua benga mpekatu ani bantu bonso. Malgré qu'ils purifiaient les autres de leurs péchés, Nansha muvua bubovuwa bakuabu ku mpekatu yabu, en aspergeant sur celui qui venait le sang de sa brebis ou de son sacrifice. Mukumyamina kwa mwena mpekatu mashi a tshimune tshiende tshidi mutwale bu mulambu. Mais quand lui, celui qui purifiait les autres, arrivait dans les lieux très saints, Kadi avu yeye uvua wovuwa bakuabu ufika mu muaba mutamba tshijila, devant la sainteté de Dieu, il se voyait aussi pécheur. Kumpala kwa tshijila tshionso tshia Nzambi vudi monehenda mwena mpekatu. Devant la gloire de Shekinah, il se voyait pécheur. Kumpala kwa butumi bwa Shekina yeye henda uvudi mone mwena Il mpekatu. confessait ses péchés. Uvua henda wanji kutonda yenda Mais mpekatu. le Jésus du trône de la grâce n'a pas confessé ses péchés. Kadi Yesu ni musoma mu nkwasa wa ngasa kena mutonda mpekatu to. Il n'a pas confessé ses péchés. Et même les pharisiens n'ont pas vu aucun atome de péché en sa vie. Yeye kakatonda mpekatu ni nansha bafalesa mena kabakaheta nansha katoba kamo ka bubi mu moyo wenu. Mais il s'est fait pécheur pour sauver les péchés. Il s'est fait pécheur pour sauver les pécheurs. Kadi yeye wakadivuisha mpekatu bua kusungila bena mpekatu. Il s'est fait pécheur quand? Wakadivuisha mwena mpekatu diba kayi? En portant nos péchés à la croix du Golgotha. Mukwambula kwa mpekatu wetu kumuchimu cha makana ku Golgotha. Mais en lui, il n'y avait aucun signe de péché. Kadi munda mwenda kamuvua chimanyinu nansha katoba kamo ka mpekatu. Mais il s'est fait comme une peinture, Kadi yeye wakadienzela nkobu mukulu, comme une personne qui tombe dans la boue. Mwikala bu muntu udi ukuluka Mais mu ça bitochi. n'attire en lui aucun péché. Kadi munda mwenda ngikadilu wenda kaini mpekatu nansha umwa. C'est pourquoi il est capable de sauver plusieurs et de secourir plusieurs. Bualu kayi udi ukumana bua kusungila babunyi ni kuambuluisha babunyi. La Bible appelle grand souverain sacrificateur. Bible udi umubikila ni mwakuidi munene wa kumutu. Aucun des sacrificateurs et des souverains sacrificateurs, personne n'a été appelé grand souverain sacrificateur. Mu bakuidi bonsu ni bakuidi banene bonsu ni bakuidi bakumutu bonsu kakuena wakabikila C'est buli mwakuidi le munene. verset clé. Je suis au verset 14. Le verset clé. Verse munene clé. bikole verse wa dikumi ni mwinaye. Dans le sacerdoce de Jésus, Mu bakuidi bwa Yesu, il est considéré comme grand souverain sacrificateur. Yeye badi bamuamba ni udi mwakuidi wa kumutu mutamba bunene. En deux choses ou trois choses. La première, Mu malu abidi ani asatu bwa kumpala, parce qu'il est fils de Dieu. Bwalu ye udi mwana wa Nzambi. Tous les souverains sacrificateurs n'étaient pas des fils de Dieu, c'était des fils d'hommes. Bakuidi ba kumutu bonso kabavua bana ba Nzambi to, bavua bana ba bantu. Ils étaient nés de femmes comme toi et moi. Bavua balele kudi bakaji anu bu wewe ne meme. Le sang qui circulait en eux, c'était le sang humain. Mashi avua endakana mu mishilu yabu mashi a bantu. Ayant le sang humain, ils étaient dans le péché originel. Nanku bikale ne mashi a bantu, bavua ne mpekatu wa ku tshibangidilu. Mais lui a eu le sang de Dieu. Kadi yeye wakaheta mashi a Nzambi. Marie fut trouvée, elle était vierge, Utshivua virgo. Mais vierge rendue sainte, Kadi enceinte, enceintée par Dieu, enceintée par l'ombre du ciel. Virgo muvuyamu kadi muimitishe kudi mundidimbi wa Une ku diulu. Vierge portant la grossesse. Nsongakaji mutshikala kamama kadi muikale ne difu. Sans rapport humain. Kakuyi disangisha mbidi dia buntu. Alors, le sang de Jésus n'est pas ni le sang de Joseph, ni le sang de Marie mélange. Parce que les enfants que nous avons dans nos maisons, il y a ceux qui portent le sang de leur maman et ceux qui portent le sang de leur papa. Mais Jésus porte en lui le sang, le sang, le sang de Dieu. Vous allez me dire, mais est-ce que moi, Jésus, en coupant le cordon ombilical là, est-ce que le sang n'a pas coulé? Moi, je vais vous dire, ça c'est un mystère de Dieu. Un mystère de Dieu, je ne vais pas fuir pour ne pas donner la lumière. Regardez les familles dont la femme est atteinte du sida et le mari souffrant tous de ça. Comment ils ont des enfants sans sida? C'est à l'accouchement. Il y a des infirmiers sinon. Ils ont une technique, oui. Vous êtes infirmier. Tutuleheshe dila dia mufu dia mamu wa mwana awu wakajika jijihi to joji sida jusambulukila mwana joji jila bula bwakachibelu ka mwana sida ke nusambulukila mwana. Alors, si les infirmiers, la science, ont trouvé des techniques pour empêcher que l'enfant ne soit pas atteint du sida, seulement Dieu qui a donné l'intelligence. Donc, en Jésus, il n'y a pas eu le sang de Marie ni de Joseph, mais le sang de Dieu. Nanku Yesu yeye kavua ne mashi a muntu a Maliya nansha a Yozefu to, bualu Maliya utshivua virgo bakamusangana muimita ku bukole bua Nyuma Muimpa. Grand souverain sacrificateur parce qu'il est fils de Dieu. Yeye udi muakuidi munene mutamba bunene bualu bua udi muana wa Et Dieu Nzambi. Lui-même. Ne Nzambi mene. Grand souverain sacrificateur Muakuidi wa ku mutu mutamba bunene. Parce que son sacerdoce ne vient pas de la lignée de Lévi, mais son sacerdoce est considéré dans le rang de Melchisedec. Bualu yeye kena muhiana buakuidi bua mu mulongo wa Lewi to, kadi buakuidi buende yeye mbua mu mulongo wa Melekisedeka. Bantu bonso bavua balue bakuidi bivua bikale ne mufu wa Alona. Bato nyonso bazalaki kokóma mpenza bato mimbeke esengelaki bazala mbotama ya Aron. Anyi bafumine ku bana ba Alona. To bango mpenza babotami na bana ya Aron. Bualu buakuidi bakabuheshe Lewi mwana wa Leya. Po botumimbeka bapesango na Levi mwana ya Lea. Mwana mulele kudi Yakobo ni Leya. Mwana oyo abotama na Jacob mpe na Lea. C'est pourquoi Dieu n'a pas permis Balukai Nzambe kakanisheni que Jacob puisse répudier, chasser, divorcer avec Léa. Yakobo ikala mwa kushebeidi bakani kuihata Leya. Parce que s'il avait chassé Léa, Balubu yeye mwa kuihata Leya, et si, comme elle préférait Rachel, mais en mettant de côté Léa, où allait venir Lévi? Ni muvu yeye mutamba kuikala anu usanka munanga Lakele bikola kayutangila Leya to, nanku Lewi euva mwa kuhatukila kwe. Ce qu'on méprise, ce qu'on déteste, il peut sortir de géants. Mutshidi bubahetula, mutshidi bubahenda, tshidi bubajombola bintu bya mfyondo bidi mwa kuhatukamu. Son sacerdoce vient d'en haut. Bwakudi bwenda mufumina mulu. Maintenant, je suis au verset 15 et 16. Ndendi ku mvenso wa 15 wa Parce que 15. Nous avons maintenant, Mpindieu mutudi, nous de cette génération, tetu balukongo elu, un nouveau sacerdoce bikale ni bwakuidi buyabuya différent de celui des Juifs et des enfants d'Israël. Bushilangane ni bwakuidi bwa Bayuda ni bwa bena Un Israeli. sacerdoce qui vient de celui qui avait établi le sacerdoce. Bwakuidi bufumina anu kudi mwenji wa bwakuidi mwini. Le sacerdoce. qui vient de celui qui avait établi les sacerdoces et fabriqué les sacerdoces. Buakuidi bufumina anu kudi mufuimi mwenji ni mujadiki wa buakuidi mwini. Le faiseur des sacerdoces. Muluki wa buakuidi. C'est Dieu qui faisait les sacerdoces Nzambi kiuva et les wenza buakuidi sacrificateurs. Ni wenza kabidi bakuidi. Comme il y a les gens qu'on appelle les faiseurs des rois. Mudibo babikila bakuabu limbobu kibadi bavuija bakuabu bamfumu. Jésus, le faiseur des sacerdoces, est venu lui-même pour montrer et manifester le vrai sacerdoce. Yesu uva uvuija bantu bakuidi wakalo yeye nkayenda bokuleja atoka bokuidi bushuwashuwala. Pour étaler ce qui était la pensée originale de Dieu en créant les sacerdoces, en établissant les sacerdoces. Bokuleja atoka kubaja tshivu tshikalanga lungenyi lukulu lwa Nzambi mukuteka kwa bwakuidi. Le sacerdoce a été établi non pour condamner, mais pour compatir. Bwakuidi bwakatekibwa kabi bwakuyisha bantu to kadi bwakumva bisama byabu. Le sacerdoce a été établi dans la pensée originale de Dieu. Non pour juger, non pour accuser, mais pour compatir. Mulungenyi lukulu lwa Nzambi bwakuidi bwakatekibwa kudi Nzambi kabi bwakulumbuluisha ni kuyisha bantu to kadi bwakumva bisama byabu ni kubumvuile tshintekanteka. Or, au premier jour du sacerdoce, Habi kudi tukudia kumpala dia bwakuidi, le sacerdoce exercé par les hommes bwakuidi bwenza kudi bantu dans la lignée de Lévi, bamu mulongo wa Lewi, Aaron a été témoin comment ses enfants, ses deux enfants héritiers furent calcinés par le feu de l'autel. Alona uva mwakui e uva mwikalanga na kamwene wakamona nenda abidi mushindu uva bana benda yeye balela boshe kudi kadilu kahachoshelu. Un sacerdoce en colère, un sacerdoce plein de jugement et de compassion. Mais le souverain sacrificateur qui est descendu d'en haut est grand, grand, grand souverain sacrificateur. On l'a apporté une femme prise en flagrant délit. Bwakuidi abu bwa tshikondo tsha Alona buvua buikalanga na bwakuidi bwa tshinji bwakuidi budi bulumbuluisha bwakuidi budi buhisha. Mushabeya. Budi bushebeya kati mwakuidi eu munene mutamba bunena bakamutwadila mukashi mushikila ha tshibanza tsha masandi. Et on dit quoi? Bah, Nous mais- avons attrapé cette femme. Bamani twakukwata mukashi eu. Moïse nous a dit, Mose wakatwambile ni il faut lapider. Wabwene bilombo kumwasa mabwa. Mais toi, kati wewa tu dis quoi? Udi wamba hebe bishi. La Bible dit, il s'abaissa, il s'inclina, il s'agenouilla, il s'inclina et commençait à gratter au sol. Biblia udi wamba ni wakina mahashi kubanga ikufunda ni munu hanshi. Matthieu ne révèle pas ce qu'il grattait, mais moi je vais vous révéler avec l'esprit du temps de la fin. Yona kene utwambile bifo Yesu ufunda to kadi mema ni nyume mwipo wakuma tukwa kunshikidilu njindu ambile bifo Yesu ufunda. Voilà ce que Jésus écrivait sur le sol. Habula baha Yesu ufunda nunku. Ce sol Wamba ni bula bebe n'a pas donné la vie, kimbufila moyi mais ça a donné la mort. Kadi mbutwala mulufu. Moi je suis venu mema njimulu non pour donner la mort, kabi bwa kutwala mais pour lufu que mes brebis kadi bwa mikoko aient la ya vie, iheta la moyi vie en abondance. moyi ekumukwa Deux, bunyi. je ne suis pas venu pour condamner. Mema tshiena mule bwa kule Je ne suis kuhisha pas venu pour juger. tshiena mule bwa kule Mais je kulumbuluisha suis venu pour sauver, compatir. kadi ndi mule bwa kumvuila bantu tshintekanteka ni Je suis kubasungila. venu. Ndi mulo Chercher, ndi mulo kukeba chercher kukeba et sauver ni kusungila ce qui est perdu. Etshi tshionso di tshijimina. Cette femme est perdue. Mukashi mujimina. Si je la livre à la loi, mema mumufila mu byanza c'est bya le bena trône mukenzi. blanc qui va le condamner. Kwasa mutoka kiwikala Je prends sa place. njinganga to mwaba Advienne wenu que pourra. Jaso kwenzeka Mais pour tshenzeka que je mwini ne sois pas pris ensemble avec le pécheur ou celui qui justifie le pécheur, kadi bwa bobu kubenga kumbala mu tshitunga tshimwe ni bena mpekato ani muntu dubingisha bena mpekato. Il regarde. Udi ubatangile. Il dit aux pharisiens, wambila bafalesa ni qui ne connaît pas le péché. Il n'a pas dit qui ne commet pas le péché, mais qui ne connaît pas le péché. Ah. Kene ubambile ni utuka iwenza mpekatu ng'anyi to kadi udi ubambile ni utuka imumanya mpekatu ng'anyi. Plus nous lisons la loi, Hatudi amu twabala mukenji Plus twaubala. nous avons la connaissance du péché. Tudi twenda tweta dimanya Même ha mpekatu. si nous n'avons pas commis le péché. Nansha katwena benza Mais la mpekatu. loi, au lieu de nous sauver, Kadi mukenji la mutokutusungula. loi est venue nous culpabiliser et nous instruire sur le péché, nous enseigner le péché. Mukenji mulo kutulongesha mpekatu utulejela nkumu tudi bantu babi. Parce que quand Dieu a appelé Abraham et marché avec lui, Bwalu akabikila Nzambi Abalahama il n'y avait kwene pas le péché. kakuva mpekatu to. Parce qu'il marchait avec Dieu par la foi. Bwalu fuende ni Nzambi Mais haditabushi. plus la loi est venue avec Moïse, Kati hakalo mukenji ni la loi Mose. nous a donné la connaissance sur le péché. Mukenji mututwatila mujimanya ja mpekatu. Le trône de la grâce est mon souverain sacrificateur Nkwasa wa ngasa musomba mukudi mwakwidi wanyi. Qui ne veut pas perdre, Udi kai muso kujimija to. Qui compatit dans nos tentations avec nous. Udi utumvile chintekanteka mu Parce que matechibwe. lui-même a été tenté en toutes choses. Bwalu yeye mwine wakatechibwa mu malu onso. Comme nous aussi nous sommes tentés. Anu mutudi tetu etu tutechibwemu. Il a été mis aux preuves. Bakamuteta. Tentation de manger et de boire. Mateta byakudi ni byakudi. Tentation de bien-être. Matechibwa kuikale bimpa Tentation de munsombe. maladie. Matechibwa Il masamba. a été tenté en toutes choses. Wakatechibwa mu bintu byonse. Mais il n'est pas tombé. Kadi yeye kakadishinda. Parce qu'en lui, il n'y avait pas le péché. Paul munda mwende kamuva mpekatu to. Maintenant, écoutez. Piletelejai. Comme lui a été tenté, a été éprouvé en toutes choses, Mushindu wakatechibwa imu malu onse. Il a senti la faim, Yeye kumva nzala. Il a senti la soif, Yeye kumva inyota. Il a eu faim, il a eu soif. Nzala kumusuma nyota kumusumai. Il pouvait dormir dans la barque, Ufuenda bwakulala kumubwatu. La barque agitée par le vent du monde. Bwatu ebu bwikale buchikagashibwa Parce kudilwelo qu'il a lwa été tenté en toutes kadi choses. mwakatechibwa imu malu onse. Et il a vaincu. Ni yeye kuchimula. Aujourd'hui, Lelu il est capable utukumbana. Non seulement de compatir, Kabi yali bokutumbile mais de nous secourir en toutes choses. Kadi kulo kutwambulwisha ni kutukwatisha mu malu onse. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui peut dire Jésus mon secours? Jésus mon secouriste. Est-ce que tu as un problème ce matin? Udi kunibwala mudinde mwanyi. Au lieu d'aller voir les hommes, Hamuntu akuya kamonangana ni au lieu bantu. d'aller voir les prophètes, Hamuntu akuya kudi baprofeti. Il y a un souverain sacrificateur Kudi mwakwidi mutamba bunene. Plus supérieur qu'Aaron. Udi wakumutu kuita Qui Aaron. est assis sur le trône de la grâce. Udi musomba ankwasa wa ngasa. Qui est assis sur le trône de consolation et compassion. Musomba munkwasa wa chintekanteka ni wa musamba. Marchons vers lui. Tuyayi kudiyi. Au lieu d'aller ailleurs, Hamuntu akuya kukwabo. Le trône. Tu m'as kulu. Totelema likolo. Pinde lukudimuka yi bari kumpale gauche ni droite onye kudimuka tale mu musebo emu. Tokona muni pitasi. Ndio. Lawo ni kango asa papa. Som. Yesu. Symbole de Jésus. Pinde kudi njila. Jile muhandike dibakai. Musebu eu wachuhuli chachi bwali bwavo nzambi yonsali yasi ni bantu kufu musebu Abrahamu wakenze musebu kwangate nyama kuhanda chiseka echiseka ngoma ni nchanyi meme echiseka ncha nzambi jinsi nyeni wewa nzambi contrat banjelu bikala témoin nunku banjelu bakashala témoin les témoins, les noués des témoins visible et Invisible. Mwali yase muhyamuhya musebu jile muhyamuhya kaiwakala wakenda budi bamose bayoshoto jile muhyamuhya kadi jileu uyaye kenyi jileu uyaye mutana kudi musombo munkwasi munjile ki mututo mudi muntu wakasumba nkwasi muula nkwasi muheta nkwasi eu kuntatu ni mudi mukola henyi omuchimu chamakana. Par son obéissance et par sa fidélité en toutes choses, il s'est acquis et assis sur le trône de grâce. Trône de grâce, nous sommes qui mbanche le to. Nous sommes là, bamu yobesh. Bene mabanz. Bene bilum. Bankumba. Bari balusha balowa. Musomba ki mi man kurto. Musomba. Wambe ne tshionso tshialua tshidi tshinsangana. Mpindieu tetu bonso badi bakeba dikuatshisha, tetu bonso badi bakeba secours. Frere wetu, bana bebe ki mbadia lelu to. Midimu yanyi mifu, bilumbu bidi mu dibaka, bana banki mbasedibue, bana banke bayi position, ekelezia undi ndombola udia ne dikenga ku dikenga, muadi ku muadi. Kuyayi kwe, lekelayi kunyemena ku mikuna ne baprofete to, lekelayi bioshelu to, kakuena tshioshelu ntshiotshi. Kuasa, kuasa, hakabande mu diulu, wakasomba ku nkuasa ku dia balume, kakuena nkuasa ibidi to. Yehowa muenda nkuasa, Yezu muenda nkuasa to. Ani yeye nkuasa muehela awu uvua nkuasa wa trône de jugement de condamnation awu wa changer wa le trône de grâce. Parce que nous sommes dans le temps de la grâce. Bangumva ki bangumva. Nunku mu mudi muwule mu nkuasa musomba udi kayi nunka tshibola, udi lufu luhangile bua kushebeya kato malu biana Nzambi wa musebo muhiamuhi uyaya kwehi kuyi kudi tshiota, kuyi kudi mikiya, bakujudile mikiya, bakujudile imbayi bikasa bua lufu lua to njila muhiamuhi. Nunku bonso badi bakeba kuatshisha nashi yeni manyanu, nashi muvuala bibi, nashi ni mapapa ku makasa, nashi kayi dipapa to, nashi makasa manyanu, ndaku tshiakidila bantu nyeyawu. Merci, que Dieu vous bénisse. Si vous avez compris, je m'arrête. Nashi bwalu kayi tuye kudi? Tuye kudi nganyi? Ku Yesu. Tuye kudi nganyi? Yesu. Disangisha etu bala bua kuye kudi nganyi? Kudi Yesu. Bua tshinyi tuye kudi mwine nkuasa wa lusa? Nkuasa wa tshinganyi? Wa lusa. Meme mukengedi wa lusa to, katutshina bakengedi ba lusa to, tudi benzele lusa bualu bua tudi mu njila.